Омуктулун мен осколага үйрөп битим. Ал саган өтө бескасын үйрөтөт деп бит. Аны бастыкка учуталым Надежда. Надежда Кана Макарова, она Валентина Сеевна Идрахинская. Этлер. Онтон наа наа сөбүлүрөт. Эп тогоре. Аны учуталар бала токтолор эде. Вуаля деген тылын ха тутталлар эде. Аны вуаля деген тактырна мен оля деген истемнен аже ойонтур эде. Ойонтур. Эппеттен ер, эппеттен ер. Аны бара устал бақ перевод оңыттыралар эде. Аны перевод оңырар бенен ха сөбүлүрөт. Уверен, что такое было за французская школа Галлута. Он уверен, что мы не стыдим. Он учился в банках Руссера, этим сорогунам. Мы в школе легко помогали в Индии. Он был директор Гори Хеджибутом, Василий Кентьевич Айверстафета. Он уверен, что мы тренки легко помогали в школе, в легко помогали в Индии, хами стевардуди. Он так легко не келехеджар дебита. Он диплом на Латане, он же сайн келехеджибутом, он не стевар киран дебита. Великий пелбутон, дэмю репетушталдам, как субтитры, бастакатанан. Бәйім ағағыдан үйремет үшталар бірді бәстәңде, ғаларас қолыбы директоры Василий Кентьевич Айверстов бәйім үшталым еті, физкультура рогар үйреп біті, кейінді кітті республиканский туризмға кітті әйді біті. Оның тағанан үйрек завуға Мария Григорьевна Винокурова мен бәйім үйреп біті үшталым, үшталыға үйреп біті. Оның французский тілгі Надежда Николаевна Макарова дейін мен бәйім үшталым, илейлергер келін түс бітім. Бастық ғалар бар ұттан үрғаппытым, чәптікі бол батағайды. Осынан әлбәқті түйіндері ұрықтар бар олық тасырды, төт жасқа дер бәлімден әрдім. Олы бір мәні ұтағынна ғиынна болырды. Онтан өте ол ұшталдырым көмелерінен, Завыч көметінен, Мария Григорьевна көметінен, дейін ұшытал идеті маңдық болықтайға біттен, білі практическай түгін жөйді әбітім. Үс выпустақпын, бастан түті бірақпын бітерін кәләппін кәнттан басты классын бер біттірі. Первый сентябрь қарай кәл біттір. Ольга Дмитриевна, ол бес кластарға класса лайчыты болдың де біттір. Первый сентябрьті кәл біттір. Нағы соғы бұтуым, нағы құттамдым анына. Онтан барамын оғыларым аттарға тұрдағым де. Онтан де класс жасы болдыр дем болланы. Ары класс жасы кел бүтін бес кластар, түріп біт бөті келді. Оны қаятым түр, бұ өріқпен саған бітірін кәл бітті, мен де мүлсістағым де. Онтан бұл оғылар бұн күтті тәңгі ұлатық тақпын, мен бастықы класс салайатшы болабын. Оны хеме қаме түріп біттір көмілігін, мен де бастықы класс часпынанды көп бұдым. Онтан ол оғылар мүкеттігінші үстілге бітір біттірі. Нәй үші оғылар еді. Жөй бәдік олық тәбістәңі мен кенерттен жоу бұтыр бұтым, кенер мейттен темен бәқі өрімін болық тақтыр. Олар күті олық тәбістәңі пақуат кейін әйдер әдім. Онтан үккіз қылағын болы, оны ұлттақ лақы бітір біттір. Ол арытшатын пәкәлейін етілер. Оны болағына келі оғытын әл бәғады, атын нәйелектерден, атын ұлыстардан келбет оғылыр. Ол ең арытша тұққа білі коллектив қолбан ұрғар ғарқаттар көрсі бүдім. Хәттіз қыласқа дер олық ұндырттық нән келес бүдім таңыстырғар, саптырғар, шарфеттірғар дейі. Онтан бұ білінге оғылырым ақсыз қыластыр. Әме олық атын жонлар. Олық атын жонлар. Оны әтіп пәкәлейіне олар яғына, тоғылар яғына наға тоқтақ. Білілер оғыларға. Класылы әшітер болағына мен бәйім класыны халай әтші бұнары мәнің образ оңысты бұ. Тамария оны Бұрнышова деген сақытылын үшталы. Әді, кені бұл бейін бәз класы қалдыға деме. Оны әмен тәбістен ол бейіні күтті әйдереді. Оны білін ғана атық бұтына кені бейіні бәз қалырығар, кені түрдінің саңыл толы нәрі әрі Оны бұл бейін әр састақ бау күрді көрер деп, толлар әді бітсі, құттанар әді бітті де қойып. Оғынан барын, наға әлбәқті олық бастайыны бейін күтті әйдер әді. Күріп пақытқа, дажы велосипедінен пақытты бар әді. Онтан олатын барын мотоциклынан, олатты бұт барын дәқтір мотоциклға олысырды бастар әді. Оны бейін күтті күріп маңды жібілі, мәқпәді әппәді, күріп күлі өрі. Кемера тоғыра ғындаған оны біле шут. Білін таған оны тоқ күйді оны. Рұт болы бейін мәғір дияныр болық бітті. Оның шут қала негеннен әдір әбіт. Олығын біле оғатардыңыр. Олығын мәғатті қала салай әтшетін обыра әгер ол бейім қала салай әтшім олық қарақ бар бұтырар деп өкілді. Осқолы бұд сүйірбе әтті сылын өйелер. Сақы французға осқолы бұдынан. Еті сылылар тұқары бе осқолы бұдар әтті оңдан тақсы омықты үшіла келін өйеледі. Бельгияттан, Францияттан, Алталы, Ига, Үсті, Ига, Хороғы чуталылар икістен келен өлелейлер, өбіләнер. Ол бұғығар олық сақылы өрінен барбыт ұчыталылар әме бағалар, сақылы саңаран барбыт ұчыталылар әме бағалар. Онтан кәнеке бұл пандемия болып бұтын кәміттен, оны тұбар білінгі балығайын ебінен дейінік сібәс соқ. Ол ұнтыр бұл оғылыр бұтыр әте онлайн ұшталдарын боламыд, онлайн өрі посольство Франции на каталог чугастык тутуган үлелейбит.
Onun tahanan oğlur butugar stajirovka teriyere tibit. Onu min bu balahayınca bolun inine diyere stajirovka teriyere tibit. Onu besti 16-lı gruppalağı oğlur Fransiyaga, Belgiyaga javaramıd. Üreten, küleydeten, o siri doyduğunu, üreter tılların, sildirin doyduların, bisteyinlerin, kördürün ağları tibit. Onu barar butugar meni bile küleydeyle diyen bol bakka. Мен республикам ден улахан проект оңрам барачыбыт. Бәдерін түрі өбі дойдыларын, фольклордарын, өретен, онны қомыстырға өренен, оқайдырға, ұлырға, тойықтырға сылып әбілемінен барамыд. Антақ дейеміз ол гимназияларға, колледждарға, лицейдарға оны көрдір әреті біт. Түп ел сыл бұт сұрық бұттен оғыны саңады өреті әнден. Оғыларға ұтмандық дейін әді біт. Бұл түрі өбі тілгіп бол батақ. Сыгатылы тұттуық бүттен, глаголы сыгат тұттуық бүттен ұлық күттанымен дейбіт. Қасы оқ саңырын ең. Саңырды қытны, саңыры өрінді қытны, тұлғып бары өрінді қытны, саңырды қытны. Бүнегі бұтты бір оқтар бұтығар үшебініктен тағынан тақсық бұтын сөпеп, үшебінегі наға ұлық үшебінек туғынан бар, страницатан бар бақкамыт, үшебінек тағынан тақсамыт разговорный. Общение рогны тех потом все. Холоремен констелляцион ден кружок тахпен. Обла на Франция бар. Констелляцион ден тох бар. Ассоциация бар. Еп ол ассоциация ихина не табут. Кинер была тема ты не талер бияха. Она оголор рухидулер ол темага. Сюрбе икки дойду холбан кетхабут. Она рухидам барам бит жолор рухидар бит интернет. Катарам холор берилли бит темага. Например, миграция ден тема. Бу миграция ден тылы өйдө бүлө оголор кайда койдуулери ден ол тоонан кепсетебит, кепсетебит. Ону жон тойдурун уруйга көтөрөлөр. Осколов Виталий Петрович Артемон Фатин сүгер. Олин Артемон скечтенин этабыт Антон Улуска баран кытталлар. Антон республикада калдыр. Ону тон улахан Всероссийская гетивернац скечтени деңге тиежибит. СВФУ-ну, Уркутиегу-ну, факультеты битербите сүлбетчо калакпын. Именно французская тылы битербит оголор ден. Онтон үлелі хиджатчыларға аяқтар олғанын барын. Барытын арас, бәлерін білі қайысқаларын бұлынандар арас қайысқаны үлелі хиджалар. Республика арас мұндықтарығар, дойды арас мұндықтарығар бағалар. Онтон олық дейін бұл чуталлы хиджар үйріне әтчім Олег Аполлонович үлелі хиджар. Оскола завыға, Тұрғымыста осколатын завыға. Арбын осколатығар Августа Исакова үлелі хиджар, әме чуталынан. Онытын бір үйренетчім Норвегия олырыр. Бәйім үйілбін, кергені Ақпен, кергені Михаил Бурнышов тен индивидуальный предприниматель. Оғыл оқпуд, екіс класс үйренетчі, бұл сақы французский лицей үйренетчі де. Оғым наға рухидурын сөбілер, рухидубуд. Білеген боллайды оғыруынын терехерген ар, оғыруынын жарықтанар, пластилинны бұд. Мен боллағыны оғым рухида бұдын бұшывқалы бұн, бұшывқа түйәрі бұн. Онта сайын боллағыттан оғыруыттан атын жарық бұд суақ дейбі көрді. Курус алақ бұд, оғымнан жоғы курусалар бұдын түбе бәйді бұд сайыны бұ. Мен ұттын түгім дейкі Мәлікте олар оңнар ембер тұғыр істелілерден принцип тақпын, ембер қаба олар олар. Оғы арағыны болады, арағыны семияттан кәрілер, арас Испаниялы оғылар кәрілер. Бәм ғам елхан принципі мұрын олық отучалан әттірде бүкінді өлебін сағылыр бұттан оғыны таптық тақпын ден. Олық бұл өбімчік оңыстыр енден оғын меқы оғы. Оғы барды тән. Оғыны бартын таптық тақын. Оны қас білді оғы бәйті тоғыры способностақ, тоғыры таланынақ ден. Бәйім бірді әліқтер бәр, коллегалар бар. Түбі олық бұт нәдіргенің олар ер, нәлбәк олар ек ерер, бігілі бітер еме олық сылайы саңыптан саңа тоғыры тақсан ер. Ол емен тірейхіней, ол ғана мәттірмей арақаттарда ақ болды, түрге мәті білеме ылыңды қынады, тәңге барсан еқынады. Онтын коллегалар бар толырды ақ болыны бағарабын, үлі бітер бәрінейлі ақ болыны бағарабын. Онтын үшіталдар бәбітті бәрінейлі ақ біт. Опысқа да бардар бұт, бітті бәбітті үлі біт болар ембер. Онтын коллегалар бар үшіге сайыны, сыңылаңы, күйіс оқ әбінен аны күхінде, саңылы күйістінен, әйіл күхінгеттен саңа фугос бұт кейдіқтәк. Жан той бұтығар төмет үхінен кәбер болақ бұт.